neliphan lapuson apor nangpibot. Lapen aphrangsi pini baida along pini labangso non matric asatlang ke-undun atum aphan karcho aphrang along nangchetongdun. Aphrangsi pini labangso aphrang along chief guest lapen ilitum kachinghon KSA SRC amaiphu Prashanto Ingti lapen dak dais along Mo nangtum record chetok nangji apor ata nelitum nangpu. Ari chechak dan nang. Ari chechak dan pen nang dolo dak patta pihop pihop si thanbom thanbom thanbomlo, longle phelang ni chechak lo. Laso ajoine pini ale konat mo theklong ke. Ale ketheklong ke dak pen, Itum jongsi pinpur dam pulote labang ke pining 2024 abang ke itum baida havar aphan ke kopai ke nilo. Baida havar chot kalilo, itum Karbi Lo Charli Asong atum abang ke lo kacharli ariso jan konat si kedo ma, konat ahavar si kedo ma lapen konat si kethurmi obi kimi itum kethek ahin kachihong ma dak abang ke lake itum ke itum kopai mi ason lo labang. Si mo pen dak itum labangso karcho amei along tame chethan ponlo che 1952 pen pini an labangso ahavar along abang ke matric kepass aphai sitame bang pho pen athak avelang pusi itum aphan nangthandun. Si lason pen laso itum along si labang pangbar dam pulotangte labang ke non ephrang abang ke dak ta isi amilur mate lo kacharli kapachihung anatthu labangso amilur abang ke kekai pangjeng tanglo apot labang ke tongtong emem melo. Jongsi ilitum kadokave ta kacharli ahin cherap cheto mate bidi sore chipidun pulotangte labang ke labangso amilur abang ke lake mentuni ta mem melo labang. Lapen doklang le, paphrang dunde pulotangte chiklo arni nangtur dam sitame ilitum kangting kapirthi along si kedodun pulote mate jepot lake anuttin ta arpu dolo. Jasemet pet ilitum pu phurun pi phurun atum sitame labang ke ap asomar atum aphan bang aphan chelang un peme nangpo, keme kechok atovar abang ilitum than peme nangpo lapen ilitum ke alam. Baida chingko. Tol ma? Pini ning arong parpik, itum Karbi Lo Charli Asong pen baida havar sitame abatai batai education awareness nangpilonglo sitame pini ason son amei along nangchetongdun long sedang baida havar along lapuson arje nelitum kethek ponlong abang ke nelitum ko-an ma ning karong abang ke nelitum pajirmi dam nipin ang. Pini ladak baida havar kepaphi adim pen imumar atum mane korte ingjir atum kacharli ahin. Pini aningkan ke bang ke bom matric pass pon ko bang ke ning karong ko-an lo. Sitame laso along isi abang pini baida havar along pen kacheprek jek abang ke lapulo. Baida havar dhorom chipupe pin pen rongbe rongthak kachelang sinet ave pin pen pini labangso isi ahavar pen matric kepass dun bang ke thom itum akorte ingjir aphan karcho pon arje bang prek jek ason si itum ke ponlo. Alang